Димон сделал в магазине необходимые покупки и хочет расплатиться кредитной карточкой. Czy można zapłacić kartą? Niestety nie. Tylko gotówką. Nie mam tyle pieniędzy. A gdzie jest najbliższy bankomat? Po wyjściu z budynku w lewo. Jakieś 200 metrów. А теперь слушайте и повторяйте. Czy można zapłacić kartą? Niestety nie. Tylko gotówką. Nie mam tyle pieniędzy. A gdzie jest najbliższy bankomat? Po wyjściu z budynku w lewo. Jakieś 200 metrów.